Wa d-ittwalin lawan azul, merḥba yes-wen ɣer uɣmis n 6. Di tazwara, aselway n tegduda Mass Ɛebdelmaǧid Tebboune tessawel-as-d ass-a tmecwart n Lalman Angela Merkel s ttawil n tilifun. Thenna-t-id ɣef usebded-ines d aselway n tegduda, am akken i t-id-tɛezza u tɛezza-d agdud azzayri akked twacult umerḥum Lfariq Ḥmed Gayed Ṣaleḥ. Syin-a, sin idisan mmeslayen ɣef wassaɣen gar snat n tmura, u msefhamen akken ad snernin ladɣa deg uḥric n tdamsa. U ma yella ɣef wayen yeɛnan lumuṛ n berra, mmeslayen ɣef temsalt n Libya d wamek ara d-ters talwit i tmurt-agi. Tamuɣli d yiwet ɣef useɛjel n tifin n tifrat n tsertit i ccedda n Libya d tririt n talast unekcum n lɛesker aberrani. Merkel tenced aselway n tegduda s wudem unṣib akken ad yerzu ɣer Lalman, d ancad i yeqbel uselway n tegduda, i sya ara d-yili uɛeggen n wass gar sin idisan. Di lemqerr n tselwit, aselway n tegduda Mass Ɛebdelmaǧid Tebboune imuger ass-a aselway useqqamu n tselwit n lḥukuma n lwifaq aɣelnaw Libya, Fayez Serraj, d-yerzan ɣer Lezzayer ɣef uqerruy n yiwet n terbaɛt s wazal-is, d tirza ara yekken yiwen wass. Timlilit tella-d di lemcawrat idumen yettkemmilen lakked Ilibiyen, umbadal n tmuɣli ɣef liḥala di Libya d wamek ara zeglen liḥala-agi qessiḥen. هذا المجتمع المدني الآن اليوم في الجزائر، صحيح أن المرحلة التعددية التي أكثر من عشريتين، يعني، عرفت الجزائر تعددية كبيرة للمجتمع المدني، لكن المجتمع المدني الذي نريده والذي تحتاجه الجزائر هو الذي له أدوار متنوعة، لا يمكن أن يكون دور واحد، دور اجتماعي، دور ثقافي. Ameslay syin akkin yella-d gar snat n trebbaɛ n snat n tmura s leḥḍur uneɣlaf n lumuṛ n berra Sabri Buqadum, lakked uneɣlaf n daxel Kamal Belǧud. Ma yella si tama n Libya, aneɣlaf n lumuṛ n berra n lḥukuma n lwifaq aɣelnaw Muḥemmed Ṭaher Siyala, lakked uneɣlaf n daxel Fetḥi Bacaɣa. Aselway useqqamu n lḥukuma n lwifaq aɣelnaw n Libya, Fayez Serraj, yerza-d ass-a ɣer Lezzayer, imuger-it deg unafag Houari Boumediene uneɣlaf amezwaru Ɛebdelɛaziz Ǧerrad, s leḥḍur uneɣlaf n berra Sabri Buqadum, aneɣlaf n daxel Kamal Belǧud. S'il vous plaît, viens. Aneɣlaf n lumuṛ n berra n lḥukuma n lwifaq aɣelnaw n Libya, Muḥemmed Ṭaher Siyala, yerza-d ɣer Lezzayer, imuger-it deg unafag Houari Boumediene uneɣlaf n lumuṛ n berra Sabri Buqadum, s leḥḍur uneɣlaf n daxel Kamal Belǧud. Siyala yedda-d yid-s uneɣlaf n lumuṛ n daxel n lḥukuma n lwifaq aɣelnaw Fetḥi Bacaɣa. لذلك الأدوار المتعددة اليوم في بلادنا، لا نقول أنها متناغمة، فيه نقص في Lezzayer tewwet-d s teqseḥ di ẓẓeḍma d-yellan ɣef lakul n lɛesker di tmanaɣt n Libya Ṭrablus i d-yeglan s waṭas n lmuta, u tenna-d belli tixazabiyin-agi ad rnunt smendyent i tmes, u Lezzayer i tikkelt nniḍen ur teqbil ara anekcum aberrani di Libya, u tessawel i merra idisan akken ad zwiren di leṣlaḥ n tmurt, u ad uɣalen ɣer ubrid n lecwar aɣelnaw i waggaḍ ɣer tifrat ara d-isuffɣen tamurt si ccedda-agi d usebdid n ddula deg ara yidir wegdud di laman d talwit d uddukkel. U dɣa aseqqamu n laman agraɣlan ad inejmaɛ ass-a, umbeɛd imi tsuter Musku anejmuɛ ɣef temsalt n Libya, d tagnit akken 15 iɛeggalen ad muqlen di lwefaq i texdem Ṭṭurk lakked lḥukuma n Serraj, am akken daɣen ara muqlen deg usuter n Rrus akken ad d-yili ugraw agraɣlan di Berlin taggara n waggur-agi unadi di liḥala n Libya. Aselway n Tegduda, imḍebber ɛlayen n lɛesker, aneɣlaf n temḥaddit taɣelnawt Ɛebdelmaǧid Tebboune yella-d iḍelli ɣef uqerruy n unejmuɛ n yineɣlafen. U dɣa uqbel beddu n lecɣal, aselway n Tegduda issuter ad bedden dqiqa n tsusmi u s terḥem ɣef ṛṛuḥ lfariq Aḥmed Gayed Ṣaleḥ, imḍebber n lɛesker n zik. أنه الجمعيات هي مجرد، يعني، صفة ينتسب لها البعض، أو ربما عنوان يتحرك به، أو ربما هي، نعم، أو هو ربما هي لافتة مطلبية، وهذا خطأ ينبغي أن لا ينظر إليه. Aselway n Tegduda iwekked-d ɣef uɛiwed n tmuɣli di leḥkem, wayagi ad yili s uɛiwed n tmuɣli di tmendawt, imi d lsas i lebni n Tegduda tajdiṭ d uqeɛɛed n tsertit s waɛzal n tedrimt ɣef udabu d ibeddi zdat n yir aseddu. Ṭawes Fergnis. Aselway n Tegduda Ɛebdelmaǧid Tebboune yefka lamer i iɛeggalen ijdiden n lḥukuma di temlilit tamezwarut n Useqqamu n Ineɣlafen i uɛiwed n tmuɣli di tsertit n tmurt i lebni n Tegduda tajdiṭ akked wayen yeṭṭalab wegdud azzayri. Aselway n Tegduda yefka lamer i ineɣlafen n lḥukuma i wakken ad slen i wuguren d wayen yettidir wemdan di tudert-is n yal ass, wayagi ad yili s ccwar d lemcawrat i ureṣṣi n Tegduda tajdiṭ d lebni n Lezzayer uzekka. Aṭebbeq n leryuy-agi d ayen ara d-yerren lhiba n ddula akked laman gar ddula d Izzayriyen. D ayen ɣef i yesseḥres uselway n Tegduda, u iwekked-d ɣef uɛiwed n tmuɣli di tekli n leḥkem ara d-yilin s uɛiwed n tmuɣli di tmendawt d useqɛed n kra n leqwanen, ugar-asen lqanun yeɛnan tifranin. Aselway n Tegduda yefka lamer i iɛeggalen n lḥukuma i usizdeg n tudert n tsertit, wayagi ad d-yili s usebɛed n tedrimt ɣef tsertit d useḥbiber ɣef tedrimt n lbaylek akked ubeddi deg wudem n yir aselḥu. Lebni n Tegduda tajdiṭ d ayen i yessaram wegdud azzayri, wayagi ad d-yili s usebded n ddula n lqanun deg ara d-yili ccṛeɛ d ilelli, akked uwenneɛ n tugdut yezdin ara yefken azal i uwenneɛ d usnegmu deg yeḥricen yemxalafen. Aselway n Tegduda Mass Ɛebdelmaǧid Tebboune iseḥres ɣef usrusu n lplan n tdamsa iǧehden ara yilin yebɛed ɣef wugur n lbiruqraṭiya, wara d-ixelqen imukan n uxeddim, wara iḍemnen aqidi di twella. Tinhinan Laseb Saɛdun. D anejmuɛ n yineɣlafen deg yettwaddmen leryuy i usewǧed i tallit tajdiṭ u s tmuɣli n tdamsa tamaynut. Aselway n Tegduda yefka lamer i iɛeggalen n lḥukuma tajdiṭ i wakken ad sseḥbibren ɣef tedrimt n baylek d uqeṭṭi ɣef lefɛayel n tbiruqraṭit d useddu iwulmen i yakk tirmisin n baylek, wa d-uɣal tsertit n uxeṭṭi n wid iɣelṭen, wa d-rren lhiba n tmurt. Ttiɛad-agi ad d-yili d asurif deg wannar i wakken ad tekcem tmurt di tallit n tdamsa tamaynut, u yesseḥres fell-as uselway n Tegduda Ɛebdelmaǧid Tebboune s twakksa n wayen akk izemren ad yessenquqel tadamsa n tmurt, u ad tt-yawi deg ubrid n lexṣara. Akka, zzmam n tdamsa d amezwaru ɣef ufi d-yella umeslay deg unejmuɛ-agi, s usbeddi n nniḍam ajdid n tdamsa, s twakksa akk udmawen n tbiruqraṭit, am wakken ad d-yili usbeddi n wahil ajdid n tdamsa ara d-ixelqen imukan n lxedma akked tedrimt. Wa tuɣal tmurt ur tettkalay ara kan ɣef lpitrul, i tikci n wafud i usexdem n ṣṣehd azedyan u nfennu. Am akken ṣṣenɛa d tfellaḥt akked tmerrit si gar yiḥricen iǧehden ad d-iskecmen tadrimt i tmurt. Ɣef waya, aselway n Tegduda yesseḥres ɣef usbeddi n leplanat s lɛejlan i usnerni n weḥricen-agi, wa tesɛum nneɣma d tgulla di tmurt mebla ma nessekcem-itt-id si lberrani. Anejmuɛ-agi n yineɣlafen yelha-d daɣen s temsalt n tebzert d uɛawed n tmuɣli di temsalt-agi, am akken ad yessexfif tamzart ɣef tkebbunay, ladɣa timecṭaḥ akked tid yettusbedden, imi tikebbunay-agi d tid ara d-ixelqen imukan n uxeddim, u deg waya aselway n Tegduda yefka lamer i twakksa n tebzart ɣef wid yesɛan taǧernant-nsen meẓẓiyet, d tikci n wazal i temɛict daɣen n Yizzayriyen akked ṭṭmana. D leryuy nniḍen yettwaddmen i wakken amdan daɣen ad yizmir i temɛict-is yelhan, d ayen ɣef ufi i yesseḥres uselway n Tegduda. Zzmamat n ttrebga akked leqraya ɛlayen wwint amur-nsent deg unejmuɛ-agi n yineɣlafen, imi aselway n Tegduda yesseḥres i wakken ad ilin assaɣen iǧehden ara icudden gar tasdawit akked umaḍal n lxedma, imi tasdawit d taqinṭert i lebni n tdamsa n tmurt iǧehden. Uselway n tegduda yefka daɣen azal i uḥric n ttrebga s usenqes n wahilen n leqraya, d tikci n wazal daɣen i leqdicat n waddal lakk i yidles. Anejmuɛ-agi n yineɣlafen iwekked-d dakken ilaq ad d-yili lxedma ifazen n yineɣmasen u s ubrid d tlelli lakk d lqanun. U ɣef wayen yeɛnan tasertit n berra n Lezzayer, aselway n tegduda Ɛebdelmaǧid Tebboune iwekked-d belli Lezzayer tesɛa imenzayen-ines ur tettebɛad ara fell-asen, tettɛawan timura tiǧiratin ur tessekcam ara iman-is di lumuṛ n daxel n tmura, ur tqebbel ara win ara d-yeskecmen iman-is di lumuṛ-nneɣ n daxel, u yal ass tettbeddal akked temsal n leɛdel, aladɣa tamsalt tafilisṭinit akked Ṣṣeḥra Umalu. Ttfaṣil akked Zahir Baṭac. Deg wayen yeɛnan lumuṛ n berra, u ɛla ḥsab ayen i s-d-izzin i Lezzayer di tlisa-ines akked lumuṛ tagreɣlanin, aṭas n ubeddel di tsertit i d-yellan. Aselway n tegduda Ɛebdelmaǧid Tebboune yenna-d dakken ilaq ad d-tesfaydi Lezzayer di ttejrubat iɛeddan, labeɛda liḥala n ccedda i ttidirent waṭas n tmura, aladɣa tid i ɣ-d-yezzin u i izemren ad ḥazent laman n tmurt-nneɣ. Ɣef waya, iwekked-d uselway n tegduda dakken ur ilaq ara ɣef Lezzayer wakken i yebɣu yili lḥal ad tebɛed ɣef ttejrubat n uɛiwen d uqader n lǧiran, wanect-a d ayen ɣef i txeddem tmurt-nneɣ. Wimi Lezzayer dima teqqar dakken ur ilaq ara ad nessekcem iman-nneɣ di lumuṛ n tmura nniḍen, ula d nettat txeddem akk ayen i fell-as, u tugi ula d yiwen ad d-iger iman-is di lumuṛ-is n daxel. Wayagi d ayen seg i tessaweḍ Lezzayer i wakken ad d-texleq laman d talwit di lǧiha-ines akk d umaḍal. Akken i tettbedday dima Lezzayer ar tama n waṭas n temsal, am temsalt n Falasṭin akked tin n Ṣṣeḥra Umalu. Uselway n tegduda iwekked-d daɣen dakken ilaq di stratijit tajdiṭ sya d asawen ad teddu ɛla ḥsab wayen i tuḥdaǧ tmurt, labeɛda deg wayen yeɛnan tadamsa. U ilaq ɣef tdiplumasit n tmurt-nneɣ ad d-tefk i umaḍal tteswira tajdiṭ n Lezzayer i yetteklen ɣef yiman-is u ɣef wayen i tesɛa, u teẓra azekka-ines d wayen i tt-ittrajun sya ar zdat. Akken ad texdem daɣen i wakken ad tlaḥeq ɣer temtiqt i s-ilaqen di Tefriqt akk d umaḍal. Aselway n tegduda isteḥṛes daɣen di taggara i wakken imhujar di berra ad d-telhu yes-sen akken ilaq tdiplumasit n tmurt-nneɣ u ad sen-tefk lḥeqq-nsen. U wigi d ṛṛay n kra n yimezdaɣ ɣef lḥukuma tajdiṭ. لابد أن ننطلق من مبدأ أن الجالية هي جزء لا يتجزأ من المجموعة الوطنية، وهذا تعتبر يعني امتداد طبيعي وامتداد تاع الأمة، ونقدر نقول حتى هو امتداد وبعد استراتيجي تاع الأمة. السيد الرئيس التزم أنه فيه يعني عهد جديد اللي يعتمد على يعني أخلاقية الحياة السياسية. يبدو لي هو التزام بفتح عهد جديد ونفتحوا المجال أمام كل الكفاءات باش كل واحد يساهم بالأسلوب وبالطريقة اللي يقدر بها في ويقدم إضافة يعني في البناء الوطني. الأولوية هي يعني تمثيل يعني حقيقي فعلي لبنات وأبناء الجالية حتى يقدروا يعني يكون صوت تاع الجالية مسموع داخل المؤسسات، ويعني رفع كل ما هو بيروقراطي، حتى الإنسان اللي يحب غدوة يخلق مؤسسة يخلق مؤسسة، اللي يحب يشري بيت يشري بيت، اللي يحب يستثمر يقدر يستثمر. ما لازمش، لازم ندخلوا في عهد الجديد. كاين صيغ أخرى هو يعني خلق ما يسمى le 3CNE، le Conseil consultatif de la communauté nationale établie à l'étranger. كذلك نقدر من خلال إعادة تفعيل le CNES، le Conseil national économique et social. إن شاء الله في 2020 مع هذا ال nouveau président نطلبوا إن شاء الله يدير لنا تسهيلات، يسهل لنا الأمور لكاع الجالية الجزائرية اللي راهي كاينة هنا في الخارج، parce que y a des grosses têtes والناس بزاف قاريين. Au lieu باش نجو حنا هنا يستفادوا من الخبرة تاعنا وكاع يستفادوا بها هنا les étrangers، ماذا بينا حنا الخبرة تاعنا نزيدوها في بلادنا. كاين أفكار ثاني، كاين ناس ياسر تحتاج تدي اقتراحات من هنا، عندها تجارب في الشغل نتاعها، في العمل نتاعها. احنا بغينا الجزائر أنها تشجع المواهب. هبطت en 2009، حبيت ندير l'élevage تاع ال poisson. إي ما لقيتش تسهيلات. حبيت نانفيستي فيه. وحدة، أنا كنت قصر البخاري، بوابة الصحراء. يعني الصحراء كامل راح، يعني ما ينقصهاش الحوت هذا. En plus من الحوت هذاك، واش كنت حاب ندير؟ نكري un nouveau produit، c'est la gélatine. تكونها. واش يطلب؟ يطلب غير تسهيلات. هذا ما كان. Il sera fabriqué عندنا في بلادنا، نقدروا نخدموا لينا لبلادنا ونكسبورتيوه ثاني، نوردوه. Gélatine يكون حلال تاع ال poisson، وراك حتكسبورتيه، سما راك حتدخل devises للبلاد. متأملين خير كبير. لازم الشعب هذا ثاني يكون اليد في اليد. بلاد باش يطلع l'économie تاعها من les petites entreprises. أي شركة ناجحة هنا في فرنسا وراءها جزائري. Les Algériens, ils sont partout. عندنا ثقة كبيرة بعد الانتخابات، بعد الانتخابات كانت انتخابات نزيهة وجانا رئيس، وعندنا أمل كبير في الجزائر، الجزائر الجديدة إن شاء الله، جزائر الشباب إن شاء الله، ونستناو الكثير إن شاء الله من الجزائر، وراح نزيدوا خطوة للأمام إن شاء الله. Takebbanit n Sonelgaz akked termist n ACS stenyant ass-a lewfaq umbaddal n isufar i d-tessufuɣ tkebbanit ACS, usexdem-nsen deg isenfaren n Sonelgaz, usenqes si tfaṭurt usekcem n sselɛa si lberrani. بفتح الفضاءات أمامهم. لا زال المجتمع المدني، دعني أقول أيضا، في تقصير في بعض القطاعات. المجتمع المدني حينما تكون جمعيات حتى الفضاءات التي تلتقي فيها وتتحاور فيها لا زال يتعامل معها كما يتعامل مع الشركات. من أجل يعني نخفضوا التبعية. Iwakken ad nessenqes tiɣin n sselɛa si lberrani, u nbeddel aya s sselɛa i d-nessufuɣ di tmurt, akked sselɛat-agi i d-txeddem tkebbanit-nneɣ n ACS deg waṭas n lxedmat deg wayeg i tettekki. سبع نشاطات اللي يشتغل فيها، وأكثر من 31. Rnu-yas 31 uddusen n Sonelgaz i ixeddmen lxedma igerrzen u meqqren. المنتجة من قبل هذا المجمع والخدمات كذلك. المشاركة الفعالة في تطوير الاقتصاد الوطني. Lxedma meqqren n tkebbanit-nneɣ tɛawen aṭas tadamsa n tmurt. الصناعي وقدرات الإنتاج في مؤسسات. Iwakken ad d-nessaken daɣen sselɛa n lxilaf n tkebbaniyin n ACS. رفع من نسبة الاندماج الاقتصادي. Rnu-yas asimɣer d uselḥu n tdamsa timetti, u nekkes i lebda tuɣin n sselɛa si tmura n lberrani. محلي. Deg wahil aɣelnaw n wuẓu n ttjur s yisem ttejra i mkul amdan, tanmehla n Leɣwabi, lwilaya n Leblida, txeddem akken ad tessiweḍ ad teẓẓu 800,000 n ttjur. Reportage Amin Cqebqa. Tella tɣara tamejrawt n wajja n tayti f tjemmi n lwilayt n Leblidet, i waggaḍ ankal n 810,000 n taddagin asuggas addasen. على غرار كل الولايات، رانا دخلنا في برنامج واسع للتشجير، البرنامج الوطني للتشجير، اللي قررت أنه يكون هذا العام واسع ويشمل كل الجوانب، يعني، اللي قادرين ندعموا فيها هذه العملية تاع التشجير، وهي يعني موزعة على أربع محاور. Ig tqimit n lwilayt tella tjerru i utabaɛ d uqeyyem n uxdam, mani teǧǧa salcan d azeɛluki n inelmaden, mani ad sahmen ankal n taddagin. اليوم جيت أنا والزملاء تاوعي والقسم تاعي من أجل القيام بالحملة التشجيرية. مع العلم هذه الحملة الثانية اللي نقوموا بها، وهذه مؤسسة جديدة. Ticli illan ǧurn dis tamejrawt n wajja n tayti f tjemmi, ad tsahem aḥafeḍ n tturat n lɣabet illan ɣer-neɣ, am manec ad terni taddagin. Aṣṣur aɣelnaw uḥader ɣef yimɣan d lɣellat n tfellaḥt di Lḥerrac ɣur-s ddur d ameqqran deg useḥbiber ɣef yimɣan seg waṭas n waṭṭanen, am akken yessexdam isufar i d-ittak ugama d ibeɛɛac deg udawi n kra n waṭṭanen n yimɣan, u usenqes n usexdam n isufar n ccimi. Reportage Tinhinan Laseb Saɛdu. Asɣur aɣelnaw useḥbiber ɣef yimɣan, ladɣa lɣella n tfellaḥt, yesɛa ddur meqqren deg uɛeyyer d usefqed d uḥader ɣef lɣella d uqabel n yal aṭṭan ad tt-iḥazen. Diagnostic réglementaire, nesɛa réglementaire aux frontières, nesɛa réglementaire interne, dagi neɣ Lezzayer, nesɛa daɣen nxeddem la proximité yakk d ifellaḥen. Donc, ad s-nexdem diagnostic, ad s-nini d acu i la maladie, le ravageur i nufa. Deg usɣur-agi, jemɛen-d nnig n 1800 leṣnaf n yibeɛɛac, akked usexdem n tiqanit udawi s yibeɛɛac, i usenqes usexdem n isufar n ccimik, wanna f laboratoire n uɛeyyer. Collection d'insectes-agi neḥwaǧ-itt bac ad nxeddem l'identification ibeɛɛac. Parce que nekkni di lxedma-nneɣ nesɛa snat les listes ibeɛɛacen. La liste A1, la liste A2. La liste A1, ibeɛɛacen-agi, c'est des insectes de quarantaine. Ur llan ara di Lezzayer, anekcum-nsen ar Lezzayer, il est strictement interdit. La liste A2, ibeɛɛacen-agi llan di Lezzayer, mais la lutte est obligatoire. Ki di tzeqqa i nettrebbi yiwen ubeɛɛuc itetten aferṭeṭṭu-nni yessexṣaren ṭumaṭic. Abeɛɛuc-agi amek as-nehḍem nekkni, abeɛɛuc-agi ass amezwaru newwi-t-id si l'Espagne. Umbeɛd nṛebba-t dagi di Lezzayer. Ordonnance de diagnostic, il est spécialisé, yettaf-d kra n buṭanat yeɛnan imɣan, ce soit les virus, neɣ les bactéries, neɣ les champignons. نكافح الآفات الزراعية، umi neqqar s trumit les fléaux agricoles. Nesɛa ajrad, nesɛa ḥaca-wen iɣerdayen n iḥerqan, nesɛa tibeɛɛucin i yettṭaṭakin nneɛma, irden, timẓin, nesɛa tani le moineau espagnol, c'est-à-dire d afrux. D asɣur s wazal-is ay yesseḥbibren ɣef yimɣan lakked lɣella n tfellaḥt, lakked useḥbiber ɣef twennaḍt s umata. Aɣlif n temḥaddit taɣelnawt ixebber-d imezdaɣ belli yella-d usrusu n l'application deg izemren ad ḍefren merra isallen yeɛnan aɣlif n temḥaddit taɣelnawt, ama d isallen ama d rrabulat yeɛnan asɛeddi n lɛesker, lakked ttiɛadat nniḍen. Isem-is MD News, am akken izemren daɣen ad ttenbihen yis wid i tt-yessexdamen mi ara d-yili wejdid. Ad tafem i tansa lilikṭrunik uɣlif n temḥaddit taɣelnawt, www.mdn.dz, u tzemrem ad tt-id-talim si tansa www.mdn.dz/mdnews.apk. Deg waddal iḍelli llant-d temliliyin yettwawexxren n ddurt tis 32 lakked 16 si temzizzelt n teqbuct n Lezzayer, anda i ɣlint terbaɛt si temɣunt tamenzut. Ugar n ttfaṣil lakked Ɛebdelqader Tassi. Xemsa n temliliyin yettwawexxren n uḥric wis 32 akked uḥric wis 16 n teqbuct n Lezzayer, anda i d-nwala tuffɣa n tlata n trebbuyaɛ meqqren n temɣunt tamenzut, Ilmeẓyen n Leqbayel, Ilmeẓyen n Ssawra akked Nnehd n Ḥusin Day. Tarbaɛt n la JSK ur yessawḍen ara ad tɛeddi u teɣli zdat n terbaɛt n l'ASM deg Ɛin Mlila di temlilit meqqren s yiswi ɣer ulac n ṭṭyayba di lweqt useɣzef. Tarbaɛt n tiddukla n Lezzayer tɛedda mebla uguren deg wannar-is s ugmuḍ ẓẓayen 6 ɣer 1 zdat n tiddukla n Xencla, u ad turar deg uḥric i d-iteddun zdat n l'ASMO u di Wehran. Tlata n temliliyin nniḍen n uḥric wis 16, anda tarbaɛt n Nnehd teɣli di Larebɛa zdat Usirem n Larebɛa di lweqt useɣzef s yiswi n Buɣalya s tiyita n lpilanti i yesɛeddan tarbaɛt n Larebɛa s aḥric wis tmanya uqbel taggara. Tessaweḍ terbaɛt n Ssiyasi ad tɛeddi zdat n la JSS n Ssawra deg wannar-is 2 yiswiyen ɣer 1 di temlilit n tqacuct n trebbuyaɛ n temɣunt tamenzut s yiswiyen n Ben Ɛiyada. Ma yella d tiddukla n Beskra tɛedda berra n wannar-is zdat n terbaɛt n Lmersa s 1 ɣer ulac. U timliliyin nniḍen i d-mazal ttwawexxrent ɣer wussan i d-iteddun. Lprofisur Sliman Ḥaci, anemhal n ulmus uḥader ɣef tegmi tamawit di Tefriqt, iwekked-d belli Lezzayer ad txeddem akken ad d-yili uṣennef amaynut di l'UNESCO. المجتمع المدني، دعني من سؤالك ربما يفسح المجال لأقول أنه المجتمع المدني ليس هو تعليقات عبر وسائل التواصل الاجتماعي. هذا لا علاقة بالمجتمع المدني. كثير يتوهم المجتمع المدني نتكلم نتناقش عن بعد. المجتمع المدني هو في الميدان، هو حركة وفعالية. المجتمع المدني Aql-aɣ nhegga-d des éléments, nhegga-d seksu akked Lmerruk, akked Tunes, akked Mauritania. Nhegga-d daɣen un dossier f le bijou de n At Yanni, lfeṭṭa n At Yanni. Nhegga-d daɣen un dossier f le raï, le raï n tmura n lɣerb n tmurt, Wehran, Tlemsan, Ɛin Timucent, et cetera. Sɛida, Belɛebbas. Nhegga-d daɣen yiwen un dossier ɣef wayen yeɛnan le chant srawi, srawi-agi d ayen ttɣennin di tmurt Icawiyen, deg udrar n Luras. Nhegga-d daɣen un dossier ɣef ccna umi qqaren s teqbaylit acewwiq, u nhegga-d daɣen un dossier qqaren-as ayyay. L'AIA yettxennin di ṣṣeḥra. Ayagi akk d ayen d-yettwaheggan, d ayen ara yettwasejlen iseggasen-agi ara d-iteddun, ncallah. Axelxal d umeclux, tazida d tfezzimt, amecbuk d tezlagt, taɛeṣṣabt d ismawen n yisɣunen n lfeṭṭa i mazal ar ass-a di tamawit n iḥeddaden n lfeṭṭa. Ssnen-ten i merra, yis-sen i tettcebbiḥ teqbaylit, tessebgan-d lferḥ-is d lqerḥ-is, teskan-d iḥulfan d liḥala deg i tettidir yal asɣun mi ara teqqen ɣur-s azal-is d lmeɛna-s. Nabila Meṭref Reḥmuni temlal d iḥeddaden d wid ittuxeṣṣen u tuɣal-d s reportage-agi. Iẓuran-is wten di telqayt n umezruy n Tefriqt n Ugafa. Lfeṭṭa d azamul n ccbaḥa d tmeṭṭut. D lḥirfa n ufus yesɛan azal, yernan ɣer nnɣec ɣef usɣar, talaxt d uẓeṭṭa. Iḥeddaden xeddmen lfeṭṭa s leḥmala d lebɣi d lxaṭer, s rrqem d lelwan yakk d lmerjan, i tmeṭṭut ad ten-tels s ccan. Aṭas n tɣawsiwin i tettlusu, tebɣa ad tesɛeddi un message s yis-sen. Un message neɣ tebɣa ad d-tini lḥaǧa, bla ma tenna-tt-id, uɣal d abiju n telsa akkenni, neɣ taɣawsa n telsa akken, s wacu tezmer ad tehder i wigad-is. Tagi neqqar-as tabzimt. Alors tabzimt, elle représente le soleil, bien sûr, l'éclat, la beauté. Ay aḥeddad n At Yanni, ma tecfiḍ ɣef zik-nni, ɛzizet lfeṭṭa d ṣṣeḥ. Anida-t lweqt-nni, asmi akken i nettɣenni ɣef ubzim d lxelxel d ddeḥ? D tiɣawsiwin yesɛan lmeɛna-nsent, yal yiwet d acu i ɣ-d-tettawi. Tagi, on l'appelle timxebbelt. Alors, généralement, tagi txeddem-itent tmeṭṭut, tameṭṭut ur nezwiǧ ara. Tettlusu-tt teqcict, par exemple, si le côté de la poitrine, c'est le côté gauche, asmi ara taweḍ i zzwaǧ, zeɛma attan tewjed i zzwaǧ, meqqret, d tilemẓit, ad tels deg le côté gauche. Imezwura qqaren-d akken lfeṭṭa tessebgan-d laṣel, nnif d lḥerma yakk d ṣṣfa. Isɣunen-agi ar ass-a tameṭṭut taqbaylit tcudd ɣer-sen, d trika-ines, ma tesɛa-ten deg uxxam, ɣas txuṣ, ur sen-tettbeddil ara afus. Daɣen i tagi, une fois tezweǧ teqcict, truḥ s axxam-is, yemma-s azekka-nni ṣṣbeḥ ad d-tekker ad tels tadwirt-nni si le côté daɣen droit. S le côté droit bac kan ad tini i lɣaci-nni akk iḥeḍren tameɣra-nni, neɣ adrum-nni ɣer wanda akken i tezweǧ, belli yelli d teqcict iḥufḍen f nnif-is, d tin yetturebban. Tameṭṭut dagi, alors, les vieilles femmes, généralement, qui le mettent, wagi. C'est les vieilles. Tettlusu-t deg tfunart, ma tels tafunart, ad tels. Winna asmi yezweǧ mmi-s, nekkni ɣur-neɣ asmi yezweǧ, ass n tmeɣra n mmi-s, ad tels deg uqerruy-is. Ad tafeḍ daɣen-nni lḥaǧa akk, tislit, par exemple, ma truḥ ad tdewwec, ad tt-ters daxel n yinat, daxel n lbayen-ines. Tameṭṭut taqbaylit tga daɣen lfeṭṭa d lfal i yal adriz, i teslit, i tmennifrit, i tlalit n llufan, i ṭṭhara, i lḥenni. Yal taɣawsa tesɛa azal, tga-yas lawan-is. S wakka ad nekf aɣmis-nneɣ, tanemmirt i kent-yeqqimen yid-neɣ, neǧǧa-yawen talwit. Ar timlilit.